Talofa lava i lenei foi taeao le Aso Lulu o tatou tala fou. I tala tomua, o lo o faagasolo pea suesuega a le Matagaluega o Leoleo i le tino maliu o le tinā lea na maua mai le auala laupapa i Tulaele. Peitai i iloiloga ua maea na saunoa ai le Afioga i le Komesina o Leoleo Auapaau Logoitino Filipo, na ia taua ai, e leai se tulaga ina i ai se tasi na ia faaoo le maliu i le tinā, ae o lo o faatali le taotoga faapitoa e faamautu ai pe i ai se vaega e faamaonia ai se aafiaga o se tasi i le maliu. Na maliu lea tinā o lo o nonofo ma lona aiga i le afioaga o Aleisa. I nisi o tala, o lo o tausailia nei le alii 36 tausaga mai le afioaga o Malie ia Teofilo Sefo. O le taimi mulimuli na vaai ai le alii o lo o ia laeina le mitiafa lona meamata ma lona ofa e lanu enaena. Na tuua e lenei alii lona aiga i le Aso Lua o le vaiaso lenei, ma ua talosagaina e le Matagaluega o Leoleo le fesoasoani o le mamalu o le atunuu i so o se tasi na te maua se faamatalaga e uiga i le alii ia Teofilo Sefo. E faafesootai se ofisa o leoleo o latalata ane pe valaau i le numera a le Matagaluega o Leoleo. Ua na o le toa 58 alo ma fanau o Samoa o le a faimalaga atu mo taaloga po o mini games i le masina lenei, ona ua i ai le numera faatapulaa o le au taaalo e malaga atu, ona o luitau tau seleni. Na saunoa ai le Afioga i le Peresetene o le Komiti Faafoe o Taaloga i Samoa, ia Tuaopepe Jerry Wallwork. Taua e le Afioga i Tuaopepe, o le filifiliga o le au taaalo e fua i luga o taumafaiga i nisi o taaloga o le Pasefika talu ai, ma o le toatele o le aumalaga o le a malaga e fai ma avefua a le atunuu, o i latou o lo o umia pine auro i taaloga o le Pasefika talu ai. O le naunautaiga o lo o malaga ma le au a le atunuu ina ia sili atu ni pine e ausia i lo isi tausaga ua mavae. Ua faamoemoe le aso 26 o le masina lenei e tuuvaa atu ai le au a Samoa. Ua faamoemoe le aso 26 o le masina lenei e tuuvaa atu ai le au a Samoa mo Palau i taaloga o Mini Games. I tala mulimuli, ua le toe tauva nei le sui tamaitai i le itumalo o Gagaifomauga Numera 1, le Afioga Faimalotoa Kika Stowers, i le faiga palota o lenei tausaga. O le Afioga ia Faimalotoa ua 11 ai nei o tausaga, talu ona i ai i totonu o upufai a Malo, i lalo o le fua a le Vaega Faaupufai a Puipuia Aia Tatau a Tagata le HRPP. Ua iloga foi le tautua a le Afioga ia Faimalotoa i totonu o le atunuu. Peitai o lenei tausaga, ua i ai le suiga, ua ia tuu le avanoa i isi sui o le itumalo e tamomoe ai i le faiga palota. O tatou tala fou nā mo lenei aso Lulu, manuia tele fuafuaga o lenei aso, tofa soifua.